Halo guys, bukannya sombong ya, tapi ini fakta. Halo guys, kali ini saya akan mereview sebuah makanan namanya Golden Lamian ayam goreng. Nah, di sini ada mie Golden Lamiannya, terus ada ayam gorengnya. Nih, aku cobain dulu ya. Hmm, wow, pedasnya agak sulit. Hmm, ini benar-benar legit banget loh guys. Hmm, wow, aku suka banget.